Praise the Lord. Hallelujah. Ya via le tua Samoa. Ai lau maua i le lofa tausi. Ma le lofa tau mulimuli o le tua. Amen. I le nei tai au fou. Hallelujah. Ma le fua mai Samoa. Yo whaunga lei le nei tai au. Natu nei tai au. Tam whai atu le malu tai au. Amen. O suai foi fe au manga luenga. Me se foi whanau ia o onga. Na tato amata i le atua se talo. Hallelujah. Whaftai tele le atua i le nei tai au fou. Hallelujah. I le ola. Ma le malosi le atua i le nei tai au. I ia lo walofa ma lo wanga lei le atua i le nei tai au fou. E tai mai lo mato wola. A o le soi fua tului o au auna. Le malei fua mai o Samoa. I whangunga le lei le nei tau. Whamanuia mai lau o fio. I fe au mangaluenga. Tiute ma whaiva lo filima malavasina. O le nei tau. Lau whaunga mana le nei tau tama. Awane mawai le tua. Le ua o whamonyanga. I le nei tai au. Alu male mana le atua lau fe au le nei tai au. Le fe au o le whao le tanga. Hallelujah. Whamanuia na ua fio. I le aingo o le whātua tua. I le nei tai au. Praise God. Hallelujah. A maea le ngaluenga au auna. I ma ua lava o ni au auna whātau wa. Aia foi pea i la ua fio. Hallelujah. E vi inga. Amen. Ma le whawhitai. Ma le whamanu. I le nei tai au fou. I al tatalo lea. E ala atu lo suafa Yesu. Hallelujah. Amene. Ma amene. Amen. Hallelujah. Ya. Yele tua. Te tono lewa. Te ale vi inga i le tua. Yeah. I le nei tai au fou. Praise God. I malei fua mai. Samoa. I o whaunga lei le nei tai au. Amen. Ya, vi ia le alofa tausi. Ma le alofa tau muli muli. Hallelujah. O le atua i le nei tai au fou. Praise the Lord. Amen. Te manatu le nei tai au. Fia lava se me te maua mai ai le upua le atua le nei tai au. Yeah. Yanga le yatu le atua. Tiute ma whaiva lo filima. Amen. Ma lava sina. I le nei tai au fou. Amen. Amen. Ya te tonu nei tai au. Lau sunga le whatonu. Hallelujah. Ya. Ave foi se apopoai. Ya o se tima inga foi. Pa i o le atunu. Alo whaiva foi o sa tātou atunu le nei tai au. I tiute ma whaiva. Amen. Amen. Lo iai lava le mātui. Ma le māngau. Ma le maa whaalawe au. Lo lama lava. Le alia lalangi. Lo tātou wola. Ia Samoa. Mana tua. Lo saunga le mu. Amen. Amen. Ia le tua le nei tai au fou. Yele. Hallelujah. Fata lo fatu foi au auna le tua. So se fata fai tauranga. Le ngata i lea. Tato tua au sina. No tapo ia foi faiva i maota malawa. Hallelujah. Fata lo fatu le tato po kalame. Le tato ma lu tai au. Yeah.
Amen. Ia le li. Ya. Fai sau I puki ninge kai au. Ia. Ese le matango fie. O le atua le nei tai au. Ai al susulu le la a. I tātou te iloa ai. Le anga le lei. Ma le lofa sisi ese. O le tātou matai sili o le langi. Ia. No e maua le ola. Amen. Ele yo ka ngakal ngi kai au. Yo isi wa yaile fa no noa. Ia le li. Ona o le vala au paia o le atua. Amen. Ia le li. Ya mana tua pea. Lo saunga le mu. I le nei tai au. Hallelujah. Fai sau malu tai au. Amen. Ta tonu foi le wa si na ai Samoa. Ya me se foi le ai ngole fatu tua. Ya. Le o le tua. Ma le lofa tausi o le tua. Ma lona lofa taumuni muni. Le awa e sisila mai. Ma sa ufa yantu. I le lau mua nei. Ia masunga le faton. Hallelujah. Amen. Ia wa foi tiuche ma faiva. Amen. Le vala wina. O le tangata mai le atua. Amen. Ia le li. Lore bedaka. E tato te mana o mia lava. Le oli oli. Ia. Ma le fia fia. Amen. Amen. Sausa taimi. Ona whaino atu lea. Ile upo le atua. Tau walunga ai. Auche o whai ngā mea. Le malu tau. Ia. Amen. Amen. Ya. Nau sunga le whatonu. Ya. Te msalo le. O nei tai au. A usua i fo i le. Malu o le tatou atunu. Ngā luenga whai. Ia. Moni love. Ya tina ina. Tono a inga. Yo le fatua inga tausi lea. I lea tai au. Ma lea tai au. O lea sofou. Wa i mai e lea tua. Amen. Tonu ane tai au lau sunga le fatonu e. O lo manuia mea uma. Le malai fua mai foi o lau sunga. Fatonu nei tai au. Ya me se foi le. Se tātou atunu pele. Samoa. Ia ia ta tonunga o lea wa. Malu wa faiva. Ia. Mali le. I le whai ngā pālota foi po le whai ngā whiwhiringa. So tātou atunu. Moni love. Hallelujah. Amen. Te mna tue le tue tele iai se tala. Ia e. Tata le noa ma ta whaasoa foi. Tulanga foi o le malu tae au. Ia au se apopo inga foi le. Ia malma malu se o tātou atunu. Mali le. Ia me se foi le. Ia ingo le whatua tua. Ia. Ia wanga tu foi i tiuche ma whaiva. O le nei asu. Ia. Ta tonu ale loto ma le mawhawhau ma le angang. O lo lama le li o la lang. Ia. Ia me se foi le whata pena atu. O nei tama. Moni love. Ia. Ia wa o le vaiaso nei. Ia o le o sa tama. Muia ta. Wow. Ta oli ho ia. Le foi le inga pe ka mai pa ka upu le ngi ka. Ia ka mau ai le. Se aunga ko e momoli atu. Kongo ka ko ainga. Mali. Moni love. Me se ale tina. Ia mawhanau. Amen. Kongo au
o lo ka penga lei fuafuanga ia wa foi la satama Mali. e no la sunga le patonu lo o ka kia se fuafuanga mo le satama Te lola sunga le Rafael Gana. So Father's Day ya so. Atonu la le look forward to much man version ni. Ya o ye Father's Day ya so. Iyo. Abi ele tu ni tai. amen Manga ia le atai fo ila sunga ile. Tato fa malo mo tato fa na tu ni tai. Pa ese tau, ese le tau. O le fai fa leo nei tama. Tasi alva ia so. O mat fo leo le Father's Day ia. ka ba falong ka Ia le li. ke lo le mele o sa no ela sunga fatu o le fa ka penga ku ya na chama mo le la tu o sa tama e tau foi nai tina no fa ta u le ya na chama ya wa o chama o yo le ulo le ainga Ia. praise the Lord ia fa fonga mai foi la ingol fa tutua ia vai le leise o fo chama na tina Mali. o i foi e lo ai le tina e lo fa e lon tolua Wala. O fufo wa so. o fo wa o iska ma i se a o fo ai pe o lo le aso le sale E o la salta mai le se o fufo. Pia via ia so ia asfa pitori ia mau ai le sisuki o le skama Moni la wasa no mana. Ia. isi aso oli foi ngale o fia o le skama se o kele foi au me alofa Ia. o mo la usuki fo mo la walo fo mo la ula fala ma kele o mau me alofa mai fangau Mali. ma sa me o fangau Ia. yo lisi kama foi ngale sa le sia se ai se peka king oi so O manga ele se pepa. Aleluia. ta ua ia le tulanga le mo le fata pena le yo le o le fa moe ma la sa tama Mali. sa stemi na ingol fa tua ta ua lunga tu le upo le tua amen Ia le li. ale wa tamo fai le malu taya e ta no atu haleluya Ia le li. pa uliska ngaka e usu mani inge kaya e usu mea male ika Moni. amen iska ngaka le alu ngalwen sole le alu wika Ami sa tama. ami sa meio ki nga pie i fa ongo ingai kama ya tina o ke fa ongo ingai kama se umo le sakama alo sunga fato Ia. ia ngai pule fola ia o ele me fai ya tama Ia le li. Ia. longo minga fa ta ua le taya Ia. i tatou malu taya Ia le li. i kaunga e fai se melelei bolo tolua amen Ia le li. le ke fe mai mai se o lo fai se o kolu is sa wai le kala le se o tamale o tu malo le upu foi ngale le fai le sai e mai at e akaka mu ai ki ngaka akaloko amen
e manga ia fo ia sia upu ngale peka ke vava ai o riski ngana makwai fai mea hika masela tama ho lele sa o lo ia sungo fengi ia fi kan foi over far wa te lola sungo nai la tase ta fatalo fa langa lewa anga i militatu a inga leita ia ona fa nga solo tuale tatu maluta fa le nganga ia batu fo inisio fa amnatu masanya tatu maluta fa le nganga ia tatu li tu fa fo lu pole tu patalo fa tu le amen sungal fa fenga inga ia Paulo Mikaeli ia pole fa tama fo tatu RCTV Samoa o lo tatu fai paanga sunga ia Paulo Mikaeli ia sunga le fa fenga inga ia leo lo tu fo mua male fai foi fata mal tato nanga Samoa ia wal tato TV Samoa fatalo fatu la sunga fenga tai foi le mafuta mai fa tai foi le tatalo mai ia o lo manuia le o nanga fatalo fatu foi le sunga faia onga ia pole uso o na foi ia ulale na futo ulale par fatu ia sunema sunga ulale le mafuta mi tamalo mua tamai tele hurricane no piol vanga ngale ngofo le mele e shamalua ia e la ngofo le mele makangi talo fatu le sunga fayaonga ia talo fatu sunga ulale te hoitina ya sunema ia manuia foi la single le yaso talo fatu ta uso le ia J Jimmy Brown William mafuta mai Samoa o le uso ia J tasi leo o tato pa anga Samoa ilungo le tu lau leo le fa malus au fa so manuia ia o lo tato fai pa anga fo ia wale a winga to lupo le tua ia iso stangata Samoa lava alo fatu J manuia fo leso hallelujah ia leo se e maltina ia tau Ioni ia tina ia tau Ioni le mafuta mil malo tele Rika tina malos ia tina malos alo fatu tai tau tina malosi tina talo ia fatalo fatu ko leita ao ile tofinele ia Valasi Junior ia so tofinele o lo bato mafuta ni taimi le la mua la kape I pap toi ia malo fo fa malos malo la vale awai mai leita ao manuia fo I love single le yaso fatalo fatu tato RCP por tato RCR por tato radio le Samoa le Christian radio podcast al tato RCTV ia mafuta mal to fine ia mona talabo amen tasi le to fine o lo ngalue fo I malo le tua o lo fai ma fa manu yang al tino keriso ia leli tai uma aso uma afia uma yo ila to yo lo tamo e mai Samoa tato le tio mo tato TV Samoa ia alo fatu mona malo fo ile au ngai le tua alo fai ia leli talo fatu fo ile fionga ia mayawa to fo mayawa ia tama fo lo mua manuia tele fo fanga le yaso malo fa taila we mai ia ai pale mai lo maltina le ainga fatalo fatu le fatu ia Florence ia fa taila le te sila mai le sa no fanga le mafuta toi tama le ainga ia tautu anama o le Father's Day ala va fa te vale tu le fa le loa fatalo fatu se fa pelpele ia fatalo fa se fa tu ia leli fatalo fatu na la inga me se foi fa nau me se foi se mato e kalesia ia fatalo fatu le maluta yao ni vai le se suki e tama ia o le metau ali lo sunga fatu o le ale kele o mea se pei o le teu tusi al tau alunga mea ia la wai fa funga mai fatua ia
mafia ke kusen me ka ia ma wala ba ke sa o le fai tu sia le si pato fara state mafia tu soli ma ngai fa ma pongo tu sia tala tunga tu mui mau tu spaia tu si leila na ia manuia fai vol le yaso oi fatalo fa tso iso to lu le chao ia o ka ngalo ya o ele se fa perpele ni ka lu suma fato o ka misi ali ke le ka ko misi ali ia ele se ngalo si ele se ngalo si o ia alu fatu manuia fo ia le yaso ia le o ke pipi ama ile sunga fa ma wasi ke o kusinga le ka o lu ngala sa ka ma ia e ora suma fato si pule ale ma ngai ole o kuka pe fasi povi pe mamo si pia ma fanga ke o kusa ka malon ka so wa ka le fia ai ai mia le man tu foi la ta tau ia ngam ko al kanga ia ele i ol fale ia o se i foi ma mit ke o kus so ponga ngal me le o ki na o por con ka vale fe ma o fere ke o kusi la ia lo fatu manuia le o fanga le yaso atalo fa toltina ia ana sei pele ia faltua ia ana malesunga fa fenga ia fiu ba sei pele mafuta mai fo leita ia tautona le sauta ma faltua ia ai leise me alofa mole Father's Day ia se atu tafa talo fa le nai le au na le tua sunga le fa lia o sunga fo fa fenga ia taulo papa haini la eli ia mafuta mai fo leita talo fa pasta malo se fu manuia ia malo fu le ngai nai tu nga wenga le li malo fu imol fa lo chelino le malo le tu fa tai fu le mafuta mai fa tai le au na vi ia le tu ia le na ma na ia telele ia sa o le to fine ia mona ta tu le mani Aku ele lo se pepe mo kwa yoki al fa kwa ore ale ma ga yo le mul maule sa kama ale lo se coupe ia fa tai fatalo fa fo ile tui fe ai manaia tui fiti ia fa tai fo ile mafuta man le tai au fa manuia fo ile to el fe ngai manga luenga ia talo pe mo so tatu wa tunu pelo sa mo ia il file mo le to fa manuia fo ile to ile ngai man le tai au pa talo fa tu le sunga ile fa fe ngai ngai ati fau mafuta man melpone ia sunga ya te fau le ngai mai tatu po kala mistai me le uli ia le to ia fatua vaile Father's Day mantua fai au ia e fa tau sang askolim ia vi ia le tua sa le ia pe meia sio faltua tina ia o le bank le nao ainga te utupe ko se e mo fa nga mul muli te ia o fole ne fa ma ke ocupe me o kinga Eso é por recupera o caixa amor aí não vai. E ele é fine lá. Mana ia vai é uma foi na China. E faz só ale ia tato tupe. Ia langa ia mal tupe wale tau singo le ainga. Ia me se foi o nisio mana o ngai tono le ainga. Ia ele lo alu tali si vai ngai lo na ainga sam. Ente lo sunga le faton. Lo sunga vol fa fen.
e mangai al mele fai ngai tina inga leila le alu kale kupe lo ainga ia ya kama se kupe le ainga le tamaloa ia ai saulo la fai mai e umanga va merkama e palasi male mali siki numa ia o kupe nang kama ia o kupe ngani kai Samoa i lo kama ia malo kinga kirola wa kafia fia ai asaulo la va peo ia o makar kupe lo kinga ai misi a kole ko di siku no so elon me fai faraste Koi pare como ainda malasa kama ai pie fa atala fonga lo sungal fatu ol manga yo le mea ia palengi a faietale tupe i le kinga lo kokorua fa penga fo ile a ingol tama ia kukusa le leivaenga ia wa kasi le vaenga le pece fo ile no fo ferfan a wolkanga sei mauolo mai ia sei la fokasi foi se le o se tina wala fo so foi tupe yo lo tama ia le tua ia manuia ne yaso tatu ainga tatu fa malona mai se ni so tatu ainga lo mulgun mai ia malo le usu malo le ono sa i fai bon le yaso ia mana tua o tatu tala inga lava ia tono lo falfenga wenga jalo te fa tau te molimau e fai lau lanti tono le to falfenga wenga te molimau e fai lau ngā luenga te molimau so se mea lava tātou te faia o tātou molimau nai e fai le aso ma le aso e o tātou wha malona ni tae au malo le pale mai tātou ainga i lunga o tātou polkalame ia alo mai o tātou malu tae au wha lea nganga leo wanga ia tu ni tae au e tātou nunga nai ia mo le wanga fo i mai malu tae au wha lea nganga lisa le whangal tino wai tauna malosi tino mulina ia leli ia o le anga ia tol tātou malu tae wai le tātou pokalami malu tae au wha lea nganga no inga o le tau singa e whawhanga i o tātou nganga amen a whai le whawhanga le tino ta whai whawhanga le nganga a tātou te le se e atulai nisi leisi vaenga o tātou pokalami nai ia le ale ave pe o whaamnatu langa o tātou pokalami le o malu tae wha le nganga nana tu watu a yo o tawha Samoa tau tua nālu saunga le mu ia inisi vaenga lo sunga nai o wale fe mali wa isu tātou watu nu ia walkemingi ko i pisi alistina loke angei oso angei tavali isi leo le tulanga leo le siaki le leilo sa ia morning famau siaki le vai siaki le suau ia vai fo le tulanga o pepa o tavale ia ma tulanga o lo paka o ke paka se ma wai lo tiki sala i ma lo kavale amen ia koe loka i ma pau o lo kavale vale ke le o le fale kong amen mai tala tus pa ia le awa o mai ea le mafau amen ia le ni la patainga na o se fautuanga amen le longo puya li atu i le pa ia man mamalu o so tātua tunu Samoa o ngai mela iki ia whakamala i tātou ia a me le alwa le tupe moni lau o le iskemi wa le lamalo faso unga le mafau tono tātou le tūlanga o mea tātou te whaia malie lau o inga mea uma e ke kikino iai o se mea ke alu iai ai lo sango le mu
ia ave ale fa'amuamua ligai aso ia tatou fanau ia mali ia la onga ia momoli muamua tatou fanau ia onga a ole ke mia manguia mai ia onga le fanau ma sele i le fatu le sa e tō ia le taimi e fua mai le fatu le ki koe sele ia onga a lau fanau i ele avel fa'amuamua e tatou fanau moli muamua tamaiti ia onga ia nga fai e lo la yo ko fanga masani nga ia fa manga kunie kai au sunga al faton ia me se fo ka singa naita to tua au sinsina tai tato matua ia mali lo ai le se malu tai au fai le se nga iputi ia kanu se fa le lo matua tango ie wala me fa munyanga murka ka kausi makua ai se malu tai au amen mana ifam na tau le siva nga fo le se le tau o le taimi le mo moli nei fa na o le taimi to piki ai langa o tele ia fa la lave ma me e tutupu mai ia le no fa ta mala o tato o le si o le vona tu o le au ai fa kwa la ku le piki nga tamitia o ngales wa pe wa fa tu la ta lu tu o le au e ono tutupu in fa la ia le tato te fa long long le mis ia me se fo ia fa pe le pu el pas ia le tasina va en tau ona matala i tato fo le alu fa tali ting ni tau no mal pas awal fa tali se i tau no tu pasina fa to a so ta ia tu le o mai titi fo le mo le pikina ia le ai mo sa nga le mo mal matua e lufa i lana fana wa e alu fa tali ting ni tu ua mai le onga tu ua mai le onga la wai oli kate mo moli tai au o le sila le me fo le no tu poi fa la velafi ole me ale fe fe yanga rasu le wala wala fa nati e tuli taimi a mata ile o le lava le tapenanga ai e ono tutupu mai ai ni fa fita uli o tatu a inga me se o nei fa na ia ono fa tamal e man tu fo io so se me a o le tapenanga me Ready. So e toi fa nato toi si o tatu a inga fo ile se tau tu na li saunga le mu o tatu fa na ia le pefo na ta ua ia le tūlanga le ne tātou mātutu a tausi ina ia tātou nā tau singo le tai au, tau singo le uli, tau singo le fiafi ina ia maua pēlo la tau saunga le mu e le ngata le tingo e sili le wha le nganga ia le wha mnatu na le tai au e se si vaenga e te fia sau noa i le tātou wha mnatu le tai au Ese tūlanga lea e le i o tātou le upo le tua tau alunga e malu taia. Wai mo uma ya tātou. Moni la. Au se la pata inga le wa vantu le ni taia o le tātou malu taia. Ai wha peo le la e kuai. Fai le muro sa. Moni la. Amen. I loa loa we kuai. I la ngalwenga. Anga e ka ngā vidi lo pule. I le ke kuai ya. Koi ngā mea whananga le tuli le taimu. Ia wai la mea le la maua mai. Le a maua lo sala. La vea tu ai malau tāwai. Pa le kongo kuai marisi kanga. Amen. Nongo vinga ni kai au. Whātaua le lo sama le mu. So tātou atunu. Mese la ingo le whātua tua. Se ka uma le waki. Amen. Amen. Ia ma fai sau talo. Sau talo nei tai au. Si mea fai we o kuwainga e usi urunga e ke ka penga ma e saungi kulau ngalwe. O kuwainga fai sau kukaro. Se kere kau kukuri. Amen. Kere kau fai ase pese ma kuwai fai sau luku. Nanga e oso a kongol ka vale. Pusa pe pulau maka.
ia fai malokal Awal mo inim avel tawali ya. awal mo ingin al tavan al pome bawa ngangala ngayon ay pula kwa ay kisilo mo lisawan si kakalo por kakalo hana Iya. amen ni Amen. ngal kuwa lulu ko ile kuwa lai avelo kavali Iya. Haleluya. taua i ole fautuanga ma le lapatainga Mona. i tatou malu tau ai fai malu o fai va Samoa Iya. ia me se foi la ingo le faatutua ai magava ia Al sa'afal. la fo ia so ia ka kiri ma magava mai e sel me alwa Moni love. ai fa tai le tua le wo mo ni kai mi ka ki sa fa ia kuai ia ma fa so atu le yo le tua ka ma fa ka e fo is ka ma fa ka e ka ma le e ka ma fa ka ai magava al sa fa Iya. ne fa tali mai le ni tina ma le fa na a fai lo e ser me que a haia no win o ne fiu ia tina fa kalkaria mai o lai ni mai ku no fa ka uale sangale mu le ne tai ao e foi o vatu se fautuanga se la patainga Moni love. fatau va i ne tai ao Ia leli. ata ua foi le tulanga le o lu falo Moni love. o lu wava fata le tu ale maleanga o le tatu matunu o le falo Haleluya. ata ua le ni tai ao tulanga foi o le falo Iya. na eskai mi ya ngai la ko ke fa kau e ke vai a kuselo makua na fa mo uma silo makua malang fa ka a oela le tanga tole akua le ke kuku iruma ala ke vai a kuselo makua la ku ave ye le fa mo Moni love. e mo ia le tulanga ngengu sina fes kam fes tau tuana Moni love. no tato ava fata Ia leli. fa'aloalo aua nei galo le tatou fa'aloalo ave ia le fa'amuamua Amen. a fai foi se tagata o le atua ave ia le fa'amuamua Haleluya. amen ia me se ale aiga o le fa'atuatua ma ai lausaga o le mu Amen. ke ua iai se kama ke ua le auria kula sa kama Moni love. o ga mafua mai o le lē fa'autauta lelei Haleluya. autauta mea uma ia se taumafai le ni taeao le usuga le fa'atonu Ia leli. Te tasi al vaenga lea ia ona tanga ilo lea ile fionga le toni tae. Fatalo fatu le sunga le fafenga ia Paulo Antonio Hunt. Sunga ile fafenga le mafuta mai siaman. ia le Lea ua afa sunga le tasi po siaman i taimi nei. talo Ia fa'atusuga fatai le au na le tu o maua le avnoa i mafuta mai. Ia whamanu ia tele le tua i whainga malolonga. Ia fiafi fatalo fatu i tato fine le ia ula faleni. Mafuta mai o tara au le lei. Ia alo fatu ula manu ia fo i lava single nei aso. amen O le si vaenga le nai fia o ia il ta whamanatu fo i le mo saunga le mo. ia le O le tūlanga fo i le ai tele i tu ua lo mota malu lau. Siaki le lo mota. Po wa ia tapele le o fa'amanatu mau. Po wa tapele a uli. ia le Po ua po saunga le mu uma mea tau wila i tono fali. ia me se foi le paipa Ia siaki uma lo mota po ua le lei uma mea uma. Ai tele i tu ua lo mota.
le anga tasi le vaenga yo no afaina Amen. ia le soifua ma le olo tātou tangata ia o le whatamala ia o le wala au atu lea ma le whaamanatu atu lea le tātou malu tāu whaleanga Amen. ia o le saunga le mua au sunga whawhianga Ia via le tua. Te tonu wa wala vale fa manatu. O tanto ai. Ala tamu fai atu e momoli atu le upole tua. Au te io fai ngame. Amen. Momoli atu lo loto mo lo fina ngalo. Ia. Au fea ngai o e tute mawhai wa. Au mga luenga o le yaso. Te manau mia le mea ai faletino. Te manau mia le vai. Ai te manau mia le upo le atua. Amen. Se i whawhanga ina ai. Hallelujah. O tātou orang. Whaamalusia ai. O tātou savalinga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. A whaila te whalongo mai ai alu atu le upo le atua. Wha maua lalo tātou loto le upo le atua. Amen. O le upo le atua. O le ai uma mea uma. O le soifuanga fo ilo tātou ola. O lo totonu i le upo le atua. O le upo le atua. O lo iai le mana. O lo iai le ola. Hallelujah. Lo iai le tali o whaafitau. Lo iai le tali o tātou mana oma. Amen. Lo iai le mana o lana whaamalo longa ma le whaasalotonga. Lo tutonu o le upo le atua. Mai le tala la tuspa ia. Amen. O lo iai le whaunga mana. Amen. Le whaunga mana lea. Whai mai e ngau si ai se amu. Ai si tia se avenga. Hallelujah. Amen. O se upu whamanatu. To e whangu. No tātou wola au auna i le atua. Amen. A misi tātou male upo le atua. Whai fua tātou me whai. Hallelujah. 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 Praise God. Le tātou tusi whai tau. Nego sisi la tu ia. Le tusi a sapakuka. Lona mata upa tolu. Whai upa sumal fitu. Ma sumal mana. Ta whai tau whamone mo. E ui lava ina le funga mai le mati. E le ai fo ini fua i vine. E i uvale le fua o le olive. E le tupu mai fo ini me ai le whanua. E whau matia le lafu ma moi le lotoa. E le ai fo ini povi. I le fale povi. Ai peitai au o te oli lava i le o te fia lava i le atua o loo whau la tango. Amen. Amen. Le we whanongo le aingo le whatuatua. O whai tauina le upu le atua. Ai whai mai le au tū. O le malu taia. Ia e maua le ori o le li. Ia e maua le fia i le li. I ele tō. O se upu o le whamanatu mai ni sapakuka. I le nei tae au. Ia tātou maru tae au. E mai sapakuka. E ui lava. Na le funga ma le mati. Le ai foi ni fua e le vini. I uvale le fua o le olive. Amen. E le tupu mai foi ni me ai i le whanua. Ma le lafu mamoe. O le foi se povi.
i le fale povi. Hallelujah. Ai titilo ia i la ingo le whatutua. E me le whamanatu mai e sapakuka. O mea ia. Sa ola i le nua le atua. Amen. O me tua iai le nua le atua. E mau ai lo lato malos. Ai lo tele tai aone. Le upu le asapakuka. Ai pei tai au. Amen. Ai pei tai au. O te oli lava. Ia Yehova. O te fia i le atua o lo whalotanga. Amen. Amen. Ia ingo le whatuatua le taia. Hallelujah. Ia e maua le oli o le atua. Hallelujah. O ringa mani le taia. O lo whamanatu mai. Ma whailoa mai. E sapakuka le taia. Ia e maua le oli. E ke misi loa ma le oli o le atua. Whai aku au mea wa matutu. Amen. Ai sea. Wa le se oli o le atua. Amen. Amen. Lore pede ka. Ia e maua le oli o le atua. Rejoice. Hallelujah. Amen. Nela tala noa mai sapakuka. Pele fua male mati. Fa pena foi le olive. Fa matia. De la fumamo. Pele foi ni povi como le fale povi. Amen. Hallelujah. Ale fa mai sapakuka. Ai pe taya u. O che oli lava. I le whaolotanga. Amen. Hallelujah. E whaoringa me tai au nei. E lo popole sa pakuka. Pele maua le oli. Pele maua le fia. A le whai mai le upa sa pakuka. Ae peitai au. O te oli. Ma fia lava. Amen. I le whaolotanga. Na saunia e ke viso Yesu. O le whamanatu o le upo le atua ni taia. Amen. Ma le longo puia li i atu. O le fina ngalo a lofa o le atua. Yeah. I whaitara noa ai le tusi a Paulo. Tusi ai Paulo ia Filipi. Ta upe wha mai. Oli le ali. O lo malosi lea. Oli le ali. O lo malosi lea. Amen. Ke lo o e la ingol whatutua. Amen. E le ai sau kupe. O le atu langa kongol ka poki. Aleluia. Pe kakala kuku foi le pusa aisa. Wale se susu. Amen. Hallelujah. Ia e oli ni ali. Ia le tua. Isi kai minga kakala kongol ka poki. O le ngi mea ai. Sola makalo. Pai sola. Amen. Amen. Pai sola le oli aku. Se o tangata o le atua. Pele ai se mea pe maua se mea. Oli le li. Manga ia le fa mangaku o sapakuka ni taia. E ui lama na le funga male mati. Amen. Praise the Lord. E ole olive. Praise the Lord. Amen. Fa umatia le lafu mo le lotoa. Le ai fo ini povi le fale povi. Mai vai mele kala ngoa ia isa pakuka.
A o mea ia e ola i le nua le atua. Ia. O mea ia e whaanga le nua le atua. E tua ia i le nua le atua. Amen. Aleluia. Hallelujah. Leo kele ale upo sa pakuka ni kaya. Ae peitai au. O te ori lava. Ma o fia. I le whaolotanga. Hallelujah. Na mai e le tua. Amen. Pa ua i ori kaya. I le upo le tua. Hallelujah. I tatou malu whale nganga nei tai au. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. A whaila le te whaafonga mai le upo le tua. I tatou malu tai au. La ingo le whatotua. Ave ma o le upo le tua. Amen. Hallelujah. Taua ia o lo maua le upo le tua. Po le alo whaola inga. Amen. Ele pepero le upo le tua. O talu ese manunga tatou lai. Praise the Lord. Po le ale le kisisi o lima. Hallelujah. Praise the Lord. Nga kakala kual ka poki. E se mea ai. Peke ma ngava mai foi la ngon. Ali pas. Sunga pa sa ngon na. Ya, pusel me kong fai. Au wal me le ka sa ngon ka kala kual. Hallelujah. Praise the Lord. Ai lol ka kala kulo le se mea. Ako makapo. Ani. O fea se tatou mea ai. E awa ngai play minga ai ngalo le hallelujah. Se pe yai pe le yai. Praise the Lord. O kasi ba ngaya. Mula ka ngakala lea wa masangi ia tua. Na konwa. Pele ai se mea. Tupu ale ori. Amen. Ena le se sengo me ia le tala noa mai ia. Sa pakuka lo sunga fatun. Tulanga leo oli. Ma le fia. E mawhainga e mawalo fia. Ata tainga po lo sunga fatun. We au maia se tupe e te au. Le alava se me ke au maia moa. Au maia ngei. Po ke fai foi se me le mo lo sunga al fatun. Ang wakua ngei le kupe au e. Au singa kaimia. Maia e fia. Tali lo mana. Nga e lakua i ole whakaulo me ai. Umana ngā kupe. Po le alava se mea e mai e tangata o lo ta ainga. So se si lava. Pe foa i mai se ta vale. Amen. Pe foa i mai se fale. Te lo e. Hanga uma. Lo fia. E se senga na le fia. Male oli. Ke lo o le aingo le whatotua. Ia. Me se fo le whafonga anga so tātou atu pele o sāmo. Amen. Se senga i o mei e lua. Ia. Moni. O le fia male oli. Ia. A e maua le oli o le atua. Ke whea kui aki oe. Se tau alunga le oli mea uma. O le ale ke le o kako piri. Ia. Le ise mea alofo al Father's Day. Ngā oka. Wai lava makue. Au al whaki ngā uru ki ngā. Ia. Ale se mea alofo al whaki ngā uru. Au al whaki ngā uru. Nare, wawai le maa ngai au le. O le mata upu. Le wau mai e le nganga o le tua le tae. Fe kaui le. Ma le whaata pena atu. Ai kama. Ia. I lako sa kama. Ia. I ka kau. O nga e maua e oli o le atu. Amen.
le kala mo sapa ku e wi lava ina le funga mai le mati e se fua le olive fa mutia le na fumamu engi povi como le falpo al manga ia le upule kala mo sapa ku ai peita ia o te oli maua le fia e fao le tanga na sau nia e ke viso Yesu manga ia le mele praise the Lord manga ia le fa manga ku ni kaya o le upole tu amen le we fa fonga mai la ingol fa tu ia le even ai maua ko ngole ai ingol fa tu ele fa penga como ele fa penga o fa fo la amen e kupu foi como le ai ngole tu ya nga ya lu loko kiri kali komu wa tali chon wia e mai Yesu ya toma tali chon wia e mai koma se ilonga o ke kamu se ilonga o ke vai se ilonga o ke pai ai amen se o ka ko we ka walunga me uma i ori afufusila ko kupe wo audio ai ka ko kule le iseme oi sola so le e ku ai ia la tama oh yeah tu lo foi tina la fa fonga por isso lo au ti songa fa ia la ko la mo le upole tu le tal no e tau ye maua le ori amen le ale kupe ngai ka vale ko ngolo ako dia le fua ia le tu le fa kala mo tu spaya ia ngacha lo manao amen i me we mau amen o ka se ma ia lo pole ku praise the Lord lo mo vinga ka kia le ori le o ai ko pa fe wa uia pe suki kuai pe suki fo fia ide oli ide li amen ke lo le wa fe makinga ya kia o makio ngi fa kai lu su so le wo fia praise the Lord fia le ali ni na ka fa linga ia wa ka ko kama ka ko ke pala dia mga kango kinga e malki o palaka ma ka ko ti en lo malata Maria fa mga kumelo pole tu ni kaya di kala mo sa pakuka oka langa isi kami wa mawar kami ngai e le ise ko afile mu pe ala ko ka poki o le ise mia e foi kongol pusa is amen an manga ia yo le fa manga ku mai sa pakuka ni kaya awa ke pole se mai le tua me ai te tau mo le aso kasi le me ero o ke nga do ke lo kan soli e au mai le akua me ai ka kau mo le aso a fa ya wo fo ai mai le akua fa lawa inunga lau vi ia le tua si a mo fa lawa inunga lau o ka pese male aleluia pese le oli le a o ko nga me funga le se lo ngol fa le fukalo le steak fo ko sol mele ko le amesa ulanga yo tanga tanu o ta cho ka ko we e misi lo le mele le se wo komu e misi lo le kalo e komu misi lo le mamoe we komu fo ai a o langa mo wal mamoe male merkalo so pio langis kama Michelle kupale ka ku kama mga o ai al fas povi ai mal fas ka ai pia sa fais kama iskai
Ia le kau le ma o kamba. Ile fia ko. Ile foa ila ngai pe ngai tau. Ale li e tau malaso. Ia le. Wal fi ai fa spovia yes. Bela le ngai tau na. Ole se sengo me ye lua. Ole oli mal fia. Amen. Langa ole oli. Ole me sauto tom. Ia le. Ia. Amen. Pe yai pe le yai. Pe te le pe titi. Ia. O le alko inga manga ia o le alko inga au le alko inga le la wai. E tupu ale oli lo lot. Amen. Ar fia. O le me seki lo mafofau. Ia le. Se longa ke va ai fo ko au solo fia. Amen. Ia le. O le me seki lo mafofau. E te lo. Amen. Manga ia o le fam natural le tua. Ia le tua. Oli le li. Oli le li. Ako ta penga ko la sa tama. Amen. Aftai tatu ainga le ua mafuta mai. Aftai le patalo fatu le sunga le fea onga ia au vai sala. Amen. Le ta pena ina tatu pokalame mai. Ia le tua. Ya stofi. Tatu pokalame fo ile o le lenga mo tangata o malava. Amen. Fatalo fatu fo ile sunga la apostolo. Ya bisa. Ya mafuta mai fo le ta au vi ile tua fatai mafuta mai. Yo o mai ata mai o mai ya e se le mai o mai kamana vai lá que falo mo mata mai le tato maluta no vinga fa pe ele sausuki por le alava le ofu mo fatau amen oli deli ya aver faftai ya itina ya me se fol fana amen Praise the Lord. Que kasi le vai nga tau ali le sunga faton. Nga le te ye lua ka ole upole tua. Amen. Nga le sau le upole tua. Ye nga tale mana o me o maua. Amen. Ka kolo silo si vale aku isi me. E tupu ai le yang sala fu tato lotu. Hallelujah. Amen. Ole kangi me le pusa ia suki wole. Ele o isi suki la kangi mali ma la kangi me kon push ma se boka fia adu wale lo ele na ko ya mai ya kamanga avec e kiringi avec kale uli le sole pe ya le me fo mon amen le kangi na le ya va ko le la val fa sortina ai faia ele le kala mo tus pa ia mai ele awa o mai ele ma fofa amen o se fa tuanga foi mo tama oni la le me wo fo ai mai ele tu ta dia ma nga fa ta ile fo ai ele tu pe suki fo be suki kwai o le ala vale of ia e ma wale ori mai le tu amen ina famanatu mai sa pakuka ni taia e wi lava na le funga male mati ni weva ai de lisi le saula ai le okele ale upunga sa pakuka ngai fainga ai pe taia o te oli lava ya yova o te fia lava ile atua o lo ufarotanga ta ko fia le farotanga ko au mai ele atua Mia ngai ma ngai ai me lau ai le tua. Mia ai fale ngang. E ke me ke ai me ai fale tino. Ma uma. Ele ai le upole tua. Ke ma unga fale ngang. Amen. Hallelujah. Ngai yo le fa manatu ni taia. Amen. E maua le oli. E maua le fia. Hallelujah. Amen. Ngai le wa vaku le upole tua. Fatun tonu fola wai. O tato faiva lo filima. Ine yaso. Ngai yo le maule lo fa pe mai le apostolo. O peche. Apostolo Peter mo fita upelima.
upe fitu no fa pe mai ia tui na atu ia te ia mea uma tau te popole ai ui le kua mea uma tātou te popole ai me tala tuspa ia o lo manatu mai o ia ia te tātou aleluia tui le tua mea uma tātou te popole ai aleluia amen tama nei tai au pi fa pito au afale le tala noa atu tama nei tai au ia me se foi la ingol fa tua tama ia ngata lo mana o me wo e mau ya lava le me wo fai e tina ma le fa na ngata ai lo tatu mana amen ia le ai oi ki wole sofia fia e fia amen polisi la kamala ese umame fia tamalo suma fato ia amen ta tele famasino atu ia te oe ngale upole tu e kofu lava kamama le me fia amen aole tu alalo male fangu ole upole atua ai lo wola ngi mai mau fa fianga ole nei ola ma vai Rishka amen Rishka mai pe o lo ia ile fai umor vai aso ise me fia Rishka ma la sole pi ma fuka ai nga wo molila amen ki wo ka o ya ki we ka amen fai malu o fai va a fai mai sapa kuka e wi lava na le funga mai le mati e se fu le olive amen fa o motia le la fumama le fo ingi povi ko ngol fal povi me ia tala no ia sapa kuka e ta ua mo le nu le tua e ta ua mo tatou e ta ua mo le tausinga o le tatou tino ai fa sili tawalunga le upo le tua amen haleluya polisi me manga ia le kala ngoa ia le tangata le o le tua ne mia alo sungal faton ia mata upo e valunga ele ta upo le tala no tua manga ia io le upunga e tala no ai le tangata le tua ina amen o fa pe ma le tangata le tua a e fia ia Yehova haleluya mo walo manos amen Mangai ia upunga na tala noa le tangata o le tua ne mia e foi fa pe ma le tangata o le tua ile nu o le tua to anga aini to anga ai mel lolo ma inu le mesua malie aleluia yo le aso le to na ia ko nga ile lalo ko ka ko kama ele va a ele faz povi ele va a ele mamoi le mau kuka Resalo amen ele lei mo lo soifua ai o son faia se fa manatu se famu o le upo le atua anga ia yo upunga fai mai nemi a e fia ia Yehova mo walo manos amen tama a e fia ia Yehova te ke fia ideli mo walo manos fa tu putele ina lo manos pe a e fia ideli o ke fia ngei
oli ngei ai ol vai aso le ole so oli amen e mau oli ole tua Amen. Ia le li. na ingol fa tua e mau oli rejoice ya puna pel oli e sau ko komo oli amen Benga inga ka fa soa. Me se fole sunga fatu. Pile isa kupe. Pile isa me ai. Ai apuna pele oli ne ole tua. Amen. Amen. Le fotala no ale tusi fata oto. Le loto fia. Amen. Fai mawaila awa ngalia. A loto fa nonoa. Yeah. Mamango yo tatui. Amen. Ye mawala fia. Amen. Fia so skaimi. Yeah. Ia ke me o mai ai le fa nonoa. O ngole vala au pa i o le tua. Nisi o ai. Yeah. Ai apuna pea. Le oli le ole tua i o tatou loto. Te me asa pakuka. E wilama. Na le funga mane mati. Ne ini fua. Le oli. Amen. Amen. Fa umatia le na fuma moe. Le angi povi kongo le fal povi. Ai pe chaya. O te oli lava. Ma fia. Le fa lo tanga. Mai le tu. Amen. Le fa lo tanga u ato to le fa lo tanga. Yeah. Alleluia. Ye ma wo le fa lo tanga. Alleluia. Ye talia Yesu. E fai mali ma fa ola. I lo wola. Amen. E ke misi lo Yesu ma lo wola. Fai au mea o makuku me ke fai. Amen. Hallelujah. Ye ma wo le ori. Taua ia le upulea. E ma wo le ori. E foi fa pe mai le apostolo Paulo. Ia Filipi e Kalesia Filipi. Fa fetai Filipi. O tu alo lofa ia tia. Au fea ngai ia umana ngaruben. Oli le ri le au no. Amen. O se fa manatu le ni taia. Ile tato malu taia. E maua le oli le. Alleluia. O sunga fatoni. Ta ua i o le mele tato maua le oli. Ta ua tele. Ta ua tele le mele maua le oli. Yeah. E misi lo le oli makako. So le ke fa alunga kua se makua le ia o ki me uma. Yeah. Ya misi le oli. Ke fa alunga kua e susua wivi. Ya e maua le oli. Mon. E fa disi upule tonga le tuspa ia. Ia pule le file mu. Le atua tatou loto. Amen. Ia le atua. Kaunga e maua foi le file mu. O le ala ke le ngai mau meu. E ma ngai o le whamanato sa pakuka ni taia. Amen. Le tatou maru le ni taia. Oli. Oli le li e le au no. E maua le fia. Ai se mea a whanonga kong ke whanonga ngi kaya. Ai se mea ke alo e ke maua le fia. Pia kālo la au pese. Whanonga kong ngale wale saka kupe. Ya kāla kala au pese. Aka simvai. Wal supa. Mawale oli koe malo siltino. Ia luatu matina join sumpa. Ia oso whakasima le supa inga. Supa maikinga. Supa koe maue. Umange lo mawale oli. Mawale oli. Na ingon whatuatua. Ole maanga ia i ole upole atua le taia. Amen. Ai maanga wa mai fo i lau ngaruenga. I le se kukou whanu.
Oli le ni. Maria lo lutu. Amen. Amen. Iska ngava maya. Wai yo ya ko ingale oli. Aku nga foi mata tutina. Amen. Ta pena le malu fiaf. Le foi ngava mereka kale fa ngolben. O ya ise metali ele sua. Amen. Ole fa manato le upoletu. Mai sa pakuka ai pe taya. Yo oli lava. Ma fia. Ya Yehova. Ni fa'aurutanga. Ni saunia. Ta pena ina. Amen. Hallelujah. Praise God. Amanui atu fo ile. Ila satama. Tama umalava. Ole lalang. Amen. Praise God. E tua tu lo sumal faton. Na fo se meo e falo kele naide. Maluta ya. E wa fo ile upole tua. Atun fala waile. Tato fainga malanga fo ile yaso. Hallelujah. Malo faftai ia fatalo fatu ni sul tatu ainga le ua pale mai lungo tatu. Nanga Gemma, sister Gemma, o tatu hit girl tatu senga tamun tainyo ai mai nu fatalo fatu. Talo fatu nei tai au ia wa ia tulis. O mai o tatu ainga le oli o le tu ni. Ia le tu se tatu ainga. Pe suki pe le su. A maua la alfa spobi porque o pusa. Te lo si vai ngata wa le wa te wa maua le fia lo tatu tangata. Ina wa tu ma le fainga man. Ia. Amen. O le fuata walu. Te tatu maua le felfan. Ia. Sui ngata wa. Pa ki ngaka wa. Amen. Ya fusia tatu i le felfan. Fusia ka ko le loto etas. Pe ese apa ki matawa. Ai tasi lava tato. I lumo le tu. Amen. Amen. Praise the Lord. Anga ia le upo sa pakuka. Ai pe taya. O te oli lava. O fia. Ile faro tanga na saunia e ke viso e Yesu. Hallelujah. Praise God. Ia le pelo sunga fenanga. Amen. Yo le si ia le kume lang pa ki kwa lu sia le o ya. E pe ole manga ia fu fa sol ni taya. O le tanga tai maulo no loto ileli. Pe tu la i mai langa pa ki pe malolo lana sui tau ba. O ele se me ala albu se fu le o le. Le o tul fa inga malo o sol. Meo au tio fa inga meo le wo. Wole koe ku la i me spatia le tu la i mai ole malo wo fa tu ina ile tu. Ye le tu. Ia malisi me ta to ke usiano. Se e alwa fa inga malo lo langi nei e si di al malo le tu. Ia le li. Amen. E ta uol ta to ta uol fe lo pa lo ta uol lo tato submiti la lo pule anga lo tato ia. Hallelujah. Ia la lungo yo tato lo to le malo le tu. O le malo e amio tonu. Amen. Le malo le tu o le malo fa manga. Ia le. Me la le is el malo le tu fa malo lo langi nei. Ia le tato te va vai, ele na malai. E ia isi ele o fa manga lo le wo umale. Lo mo talo ba, mo fa tam so inga. Iyo. Malolo fatamali. Ia le. Tu la i fatamali. Malolo fatamali. Fa apea la e maua ele il malo fa lo langi le concept le o il malo le tu. Ia le. Oi e fa manga. O il malo e alofa. Koe vai il manga. Ia le. O le malo e fa manga. O le malo le fai mai ele apostolo nu esi. Ele ole malo me aipo me. Ole malo le oli le nganga pa. Ia. Amen. Ia le manga ia. A fai lau ta tau o tangata o leli. Ta ua ta tau o tangata ke wisian.
a se po le al ko inga fa inga malo tula I me ke oli ai le li pe tula I mai le lan moana te oli pe tula I mai lan me mata te oli pe tula I mai lan mu te oli ia le li ai longo fia tanga te le ostanga te oli ia ele o fa mangalo sa kisinga ia ele mongia ia o le soifuanga lo tatu mulai amen ya lo fang mai pele upo le tua Hallelujah. Samoa amen nga mise malo ia o wal fan si ka ko ai ia ni manu o on tofia oina fifiria oina mai ai la miotun le tua amen ali le pule le tua wa fai amen ko wola ia o pom ka ko e taula ile tua de malo wa mai iele Hallelujah amen a fai foi o le fa fonga mai la to umala wa tun malu taia ta ua i o le mele o le pule o taturu ia pule le file mu o le tua o taturu ia e fai a inga lo paki e fai a inga le mesa e palokai le alava le sui sa e palokai amen le se mela lu se fo le oli le fia le li oli le li se ko yo sola o pongi ni malo fo o saudia le tu e fa ngo le loko ngo me o kupuruma praise the Lord sa mo le tunu pele por fa manatu fo le taia fai malu o fai fa yoi to apel tai amen to apel tai se le lo se na se tau tai o le ngatai fale ile so ile lo se malu ile lo so praise the Lord ngai lo ai tau tai o le namo te mi so amen hallelujah le lo o se malu praise the Lord ai to a file mu tato ro ai fa manga ku mele upo le tua ai le mele se de kala mo me sa pakuka pe le funga male mat ai se fua le olive fa mo tia le na fuma mo le ni povi fa le povi ala fa ya sa pakuka ai pe ta ya o te oli mo o fia ile fa la tanga mai le tua amen praise the Lord ya le la umale fa nga filinga bia nga ka uai ile upo le tua ni kaya la sa kupia nga baku yaki oi ya nga umalo fia amen umalo fia ai mo wala oli ne ya kala mo sa pa ku ka kaya oli le ali amen me wa mai le tua ngatai o tatu mana amen ilo ole ai ngol fatu tu o ka ngaka ole tua ole hale pesi solo laura e ngofo ale tanga tole tua aisia angoi masang ilo watua hallelujah Pele semia, pe maua semia, we masangi lo watua. Amen. Aba aina ole kanga kalala. Ko pisi solo le mafafa. Amen. Yola ia kali le famong yang ale wa mai. Oi opongi le malo. So sapaya le manu wa. Amen. Il faut chaque calme. Tanya tu le tua. Leao atoa. Ole po. Alwe ma fai ia. Ana au auna. So se fata fai taulang. Ile fa pela nga au auna sakal. Yo o ai ngai tua au sin sin.
Aftai la to talo. Le wa e manuia. Fai vo sa. Hallelujah. Ele o oe. Ele o hao. Ele lo sunga al fatonu. Le yo le pule o le tua. Ali lo luto. La to aftai le tua. Il est malo wa mai. Hallelujah. Praise the Lord. Amo sa mo fo. Ya lo pe mo sa wi pai. Le pe mo sa wi masela. Hallelujah. Ta ko o pongi malo. Wa mai ele tu. Praise the Lord. Tia lo fa tele mo ta tu ai. Mesha la ta tu tu no sa mo. Ali basta. Amen. No sumo fato. E si al famala. Ako kepa. Ako fa si manga. Praise the Lord. Ia le tua ni taia. La ingol fato tua. Mau pe o tato roto le upoleto. Hallelujah. Ia mo le oli le tua. E meshe le savalinga le neva yasi. Tiute ma faiva lo filima. Mau per to vai. Taula pea i le tua. Mea uma tatu te fai. Tawalunga mea uma. I le upo le tua. Hallelujah. I fai se mele lei. Mo le tua. Amen. Hallelujah. Ke lo mea la rangi. Amen. Ma ngai yo le ila mai. Ke la kule fali. Ma ngai yo le ila mai. Fe pulafi mai. Ele é real. Hallelujah. Praise the Lord. Ale aku le ke au ngai. Maka ngofia yo le aku le ke au ngai. Maka ngofia yo le fal tanga le nga mai le aku. Yo e sapi ai. Me mangui ai. Yang ai ngai mo le kangaka. Ai ta ina le nganga pa io le atua. Iska. Amen. Ke longo fia ele kangaka ke fa ko kupo e punga oli le ku longo. Ke fa ko seki ya yo mo fori. Ya tangia mai fori. E ke longo fia kangaka ke vai aku wa kwai le ai ya sori oli. Le ai ma se fia. Amen. Ke lo ai fori. Amen. Amen. Kasi le mea lo sunga fatonu. Yeah. Na le ka ke lunga le upole. Wa ale so oli e se fia. Misha me kulanga tono tato aima. Mau fala velambe. Ne mau pili. Ili masha mo. Wale se metali tu ye. Ka ko wala yo ka ko mo. Maka ko mo ya kwa. Isi mea ole tulanga le ole. Tatole loto famanga. Yeah. Amen. Tato mawale loto famanga. O se aso sa foi le. Manga ya la sa tama. Le aso le tala le. Amen. Le aso le tala le. Le aso le lenga. Amanga lo elis tama. Na fo se menga fai elis kama ele fia elis kama. Pia via le aso le Amen. e ma wo se le lenga. Ai meshe le tino ma le toto le tatu ali. Na ngala sa ko ngale le fai le satama. O le aso le tala le. O le aso le lenga. Amen. Praise God. Amen. Tama. E me se la ingol fatu tua. Ata ua le upo le tua. Hallelujah. Le wo momoli atu. Amen. Lo fina ngalo. Lo loto le nitaya. Ile upo le tua. O le ao fofu anga fai. Ai a misi o e mali oli. O e misi mal fia. Oka. Eu falei como? Falei com o carro. Amen.
ngai ai ole upu ole tangata ole tua Nehemia a e mawalo maros Amen. ai mawalo fia mawalo maros kau mai fia mawalo maros Hallelujah. a ele fia tole ele kala mo le upu le poto Solomon matutu ivi a kala ngole matutu ivi woki E ola mai au woki. I ele li. pe va pengala sunga le fato e ku me ama mai au fale ko ka Oi pe ol vele no so sonia to tato alu cha fale nga. Langa mi fai ngo ngofungo. Ai le lo tanga to le pupuna le oli ole to le lot. amen Au le fia. E loa tra tangata yo folinga lo le fia. E loa tra tangata yo folinga lo fia. amen ia le di Mela le fai men malu cha fale nga. Ia e oli le ali. Ai sea. E melta la tangata o sapuka. Leanga o i o lo oli. O lo ua tua o lo ufa o la tanga. amen Ma ngai ai on mele au fa sona na i fo le. Bo ese fo ko nga oli le pupunga le cha ya lo pole. ia le di O toi mana tu vai le mau le au e fa so mai le nga pa ia. amen Le toinga fua ma le folinga o le tangata e pupuna le oli o le tu. Le fe me le mau fo le au la to umo e toto ina i le fale yo. E tupu lau la i la to e pe o le pama. E lau si usi e pe o le arasi le pano. amen Kangaka le kupu le oli lo no. ia le tu Ke vai e tupu lau e pe o le pama. Ia ngai ke si la fia sa mo le pama e olo i lunga o le tuafa. amen Ea e lo loto le alu o ngā. So stangata oli ea. Oi, Ia le li. makua i mawaa. Ke vai a koe shine ke miuma. E la usi e pe o le arasi le panon. E le na ese o ke mika i le mea le isi ma kou foi pa usisi man meua. ia le Nanga di le mo ke ku, le mo ke ilungo le maunga o le panona. Ioi. praise the lord E vai le fa manatu o le tua. Le fe mesa pa kuka o le mele o te oli e lava. O no le li o Yehova. O lo ua tua o lo whaolatanga. Fai mai lei o le tala tamalo. O ia na te whaia vai pei o le vai o le aila. amen Rai mi o whakusa ia li vai o le aila ni i le tangata i pupuna i le oli o le ia. praise God Hele o le manue. Ai whaatusa e le perfecta whaatusa. O le atua na te wha na te whai mai ngai whai e na te whai au vai pei o vai o aila. O kau kai. propela ka Sa o ia lau sunga langa lau sunga lenka penga ia le tu malu tia whalenga. Ula mi whakusa i vai o aila le tangata e oli le ali. Mai le tele o manu o le wau matua. praise God No inga o te lesa o onga o lo mumuli mai ia te tato. ia le tu Ele nga kai pe o le pama. Lau siusi pe o le arasi. So le ai o ia na te whai o tato vai pe o vai o aila. ia le tu Sa manga, yes o. le wai tala fa tiu fo le upo le tua le fo wa mai e sapakukale le manu le o le aila ile fa upo le rosefu ta fa tau Fai po sumaliva o le atua le ali, o lo o malosi ia, na te whai o vai pe o vai o aila, o ia fo o te savali e ia o mea maua oka ia le tu E manga ia mo tangata oli le ali ia. vai le mele au mai e sapakuka ia le wa mai foi le manu le aila ma fa tu sai ai mai na te whai au vai pe o le aila o ia foi o te savali ai mea mawalunga ele foi kala ngoi tavita Amin. ele foi kala ngoi tavita tulanga leo le ma mai tavita le manu leo le aila ele fa pe mai tavita langa fa salamo le mai
Pe ona nau o lo nganga i le tua. Fa pena nau o lo loto i le tua. Le la fa kusa e ka vika le manu le. Kula ila. Fe mai le salamo le ta vita. Pe ona nau o le aila le vai tafe. I fa pena nau o lo nganga i le tua. Amen. La fala o tele atu le po le tua ni taia. Amen. La ngale wa ma ngai le va ngale bota o ni taia. Le malu taia. Amen. So swani mai pe le nganga pa io le tua ni taia. Alleluia. Le fo wa mai e sapakuka le manu le o le aila. Pe mai e na te fai o vai e pe o le aila. Ava inge i vai al manu le aila. Le au le lei. E pe o ka vai. Ia. Amen. Amen. Ma ngai yo le upole ku. Le wa mai e sapakuka. E mai na te fai o vai. Pe o vai o le aila. Mai o ia foi o te savali ai i mea mawolu. Ai vai le mangula le aila. Le wa mai sapakuka. Le mangula fia e alu me malunga. E alu ngomanga. Amen. Ai vai o le mangula le aila. Ya. Ai ngai muri o se vai o tamaita se. Ia. O tena kai fa pena pe ma ai vunga. Ma ai pe ko Ia, pe ku ke vunga. Ia kau fa pena le au lei. Vai o le aina. Ke lo e la ingo le tua. Ma chango fio vai o tangata. Amen. O le tua. Hallelujah. Ma chango fio vai o le tala le lei. Hallelujah. E fo pa mai sa pa ku ka tai au nei. Na te fai o vai. Io vai o le aina. E sa vali me mo lu. Hallelujah. Ai vai o mangle. Ya le wo fa ku sa ku ma vai. Ka ka fia pe o sa ila. Abene. Ese la uli le vai o mangle. Ale le ki fe mai kavi. Mai tavita. Pe o na nau o le aila le vai tafe. E fa pena. Le nau o lo roto. Po le ngango tavita. Pe o le aila. Amen. Aku mala sisiku. La fala o tela tu le pole tu. Aku ma sisiku. Alleluia. A fai nau le loto tavita i le tua. Le na au mai e ka vika le mangulo le aila. E peia ona momo le aila le vai tafe. E fia ingu le aila. Amen. O ie mau ele ma rosi o le mangule. Le vai. A le fa kusa e ta vita. Peia nau o le aila le vai tafe. Amen. E peia nau o le loto. O le nganga o ta vita i le tua. Kai fa pena umane mele. Amen. Le ngau ai le aila i le vatafi. Ha vai le mangule. Amen. Praise the Lord. Na fa lo chele atu le upole ko la ma ngaia. Sau o le nganga o le tua. Praise God. Yele tua. E ngau le aila le vatafi. O le mangule se tulo. E manongi lo matinu. Amen. E lo matinu. Ai le anga le mangu. E se le au le lei. Pe ia le au le lei o le whātonu. Ma le au le lei o le ta whātau ba. A le anga le mangu e se le tamai. Ai wa ainga le mangu lo le aina. Po le kia. O le au le lei. Ai wa ai fo i onga vai. O ka le au le lei Yesu.
Tēnā whakusa e ka tawita. Pei ona nau o le aila le vai tafe. Whapena, le nau o lo wanganga. E whapena, le nau o lo roto i a te oe i opa. Amen. Amen. Tala atu i a te oe le matcha mo fia o le upo le tua. Ni tai au. Tato malu tai au. I e pei le aila. I e nau e pei o le aila. A whai e mo le aila le vai tafe. Fia inu le aila. Ina nau a whaalu. Whaalu peo na mati. I le aila. Amen. I le vai tafe. A fia ingu le mangu lea. Pau ale me su le mangu lea. O le vai. Amen. Aleluia. Hallelujah. Kala ngoa le vai. Kala ngoa le acha le upo le atu. A tala noa le vai. Tala noa le wha mamai. Amen. Amen. Le acha no le mai. Le acha le wha mai na tatou. Le acha le papiti songa. Aleluia. Hallelujah. O le acha le upo le atu. Ke lo me inga ngau le mangu leo le aila e tofu le vai tafe. Nango ie ora le mangu lea. Amen. Aleluia. Kala moala ka vika, mai longa fidi. Amen. Ulo la matia ta vita yo na fidi. Ta penga umale mangu la matia yo na fidi. Paula me ola le mangu le vai. Amen. E kofu lo le mangu le. Ile vai. Ya se mangu mi faia. Aleluia. Hallelujah. Lore peda ka. Praise the Lord. A ola nga imu le mangu le lo sunga fatu. Ile pe yo mangu uma e ingu uma api e kofu uma na le e ingu fo ngal pi Kasi ale ia pi e ai pi e ki anga se me pe nga se me fo ngal e fully mo le ki mo le mangu Amen. le leila na vai le vai mau praise the Lord. Ile fa longo. Hallelujah. La ingol fa totua. Ma nga yo le upole tu. Le fo au mai le manu le ai le ni taya. Na ngol upole tu. Hallelujah. A fa ye ngau le ya ta fita ilona tu. Pe yo le ngau le manu le ai la. Le fo au mai ka vi ka le manu le. Ma fa tu sa ya. Le nau o na loto. Nau o na nganga ile tua. Amen. Amen. Sa mo mana fa fonga. Me sa la ingol fa tua. Ia e nau ile ri. Amen. Ia nau ile tua. Amen. Amen. Anga yo le madu taya. Hallelujah. Amen. Fa tai la nganga pa yo le tua. Lo so swani mai ngano. Me sa ta tu ni tama. Ia tatou nau. Ia tatou pulu nau na manuia o le atua. Amen. Amen. Pulu nau le manuia o le atua. Yeleli. Ta tailo ainga le manuia o le atua. Ta tailo ainga le wharatanga. Amen. Praise the Lord. E mai tāwita. Pe ona nau le aila le vai tafe. E fa pe na le nau o lo wanganga ia te oio. Praise the Lord. E lo lisi mea inga na nau le manu le aila i le vai tafe. Se i whama malo na tino. Mai o na fidi. Aleluia. A ona nga su e ka ngaka le manu le aila. E su e lo na manongi. Nga manongi o le tino le manu. Amen. Nga inga whai ngō fie tangata i whana. O ngā sua ngō fie le i le mea le manu lea. Una manongi o le tino le manu. E le ata o mori mai. Amen. Le ata o laulang. Aleluia! O lore pēra kaha. Le ata o laulang.
Ka ko ke le fia se me manung. Ka ko ke le fia ngofo se me manung. Ai e manongi o le ola. Ie manongi o le whaotanga. Aleluia. Amen. Wene e manongi o le laulang. Wisalo. Mai tala le tuspa ia le manongi o le ola. O tuai le ola ilisi. O le manongi o le ochi. E o le ochi ilasi. Aleluia. Amen. Lore pera ka. Ie manongi le ola. Ia le manongi le ola. Manongi o le whaotanga. Hallelujah. Manongi o le anganga paia. Praise the Lord. Ke lo ela ngonga ka ngaka te afake kala ngoa aku lis ka ngaka. Ela ngonga lis ka ngaka le lo kala ngoa. Ungan manongi o le ola. Amen. Amen. Aba ina le manguna. Isu e ngo fie ai ka ngaka. Fana. Ungan mangongi o le kingo le mang. Aba ina Samoa. Male ai ngor fatua tua. Le me le mo o iai. Le manu le aila. Le mo o ale le manu le aila. I le vachafe. Aisea. Lango ie ola. Nanga maua le mangula le aila sinka mai vai. O kase malos. Le kala mo le fili. Hallelujah. E o fala o tele atu ia te oele upo le tua le taia. O manongi le manu le le. Ne wo ka o ku ia ki oele aka. O manongi le laula. Amen. E le manongi le laula. Hallelujah. E le manongi le laula. E la siri mangung. Ai le Al mga yay mo sa kangaka. Ay manongi le whaatang. Amen. Aleluia. Ao ola ngau le aila le vai tafi. Amen. E alu le vai kafi. Po fea e kuri me kangaka le aila. Kofu le vai kafi. Isha, ango i ola. Ao ola nga maua le aila le vai. Vai apu ngor kamanga. Ile o uma vai lan. Aisea, ka olunga fidi. O nga vai pi e kufu nga pe maki e nga whapia. Fu le vave o le punga o le mangu. Mai lunga fidi. Aleluia! Le fata tau e ta vita lunga fidi. O ta vita e la matia e manu feai. La matia ta vita. La matia tangata. Aba ila o fai salamo kavika. E ui lava na usavali le vanu le ata le otu. O tele fefe lava. I se mele. Amen. E kavika. E ui lava na usavali le vanu le ata le otu. O tele fefe lava. I se mele. Aisea. E iai le akua ya kavika. Aleluia. Amen. Koe pa ila ila. Ke lola oe le me en nau yele manule. Lango i ola. E ia ina lisikangi. E alu le manule aila. Ko fua ko alu makingo. Amen. Glory pera ka. Lan ma fua nga inga ko fua ko le tino le manule aila. Ila vachafi. Se i fama maina lo na tino. Umanga ka ele ole. O le kingo le mangulea, se tulo. Alu luma le aina. Kilo e. Ne ima se koe maua le mea kuku le aina. Aisea. Le mea le savale koe le mangu. Ango le se manu. La le ata le vai. Amen. Le ata le wha mai. Aleluia. Wha mai na tatou. Wha mamā tatou le upo le tua. La le ata le vai. Le ata le upo le tua. Amen. Amen. Ata le noa le vai. Ata le noa le ata. Hallelujah. Glory be to God. E vai le mele sa baptisu ina Yesu. Vai yo tana.
Amen. Tala noa le vai o le hata na o iau tana. A fio i fole nganga pa ia. Ma wha pepe pepe! I lungo le hao i Yesu. Hallelujah. Na ingo le whatua tua. O le manga iau le upo le tua. Manga iau vai le aila. O ka fia pei o ka vai pe o vai le aila. Ale kala ngoi sa pakukal ngi kaya lo sungal fatu. Fai mai e matcha ngo fie. Vai. Mio i rungo mama. Kelo ngale ka ilo ngisi mangu pe kusa male mangu la. Ni saka kala ngua ima. Angon mangu la. Ava nge murisu ke o se vai o tamai tai. Ole ma ai ole mangu. Vai le ko le mangu. Ngai fai ngo fia nga loka e ku le mea papa. Ai punga ngai lu. Ai ke vai le akal mangu. Ai foi le mele inga mai sa paku ka mai matcha ngo fie. Vai. Ya ku le ku falenga. Matcha ngo fie vai la tau lo moli le tala le le. Ia le tuol ni taia. Amen. Ia kako ngau pero ngau o tā vita. Ngau o tā vita mai pe o le aila. Pe nau le aila le vai tafi. Fa pe nā le nau o lo wanganga i le tu. Amen. Nungo winga le nei taia o tato malu taia. O ka se maanga ia le upole tu. Ala sua patu. Ia le li. Ia fua au mai le i le manu leo la ila. Tau moli atu le tato malu taia. E sa tato tama. Nango le anga tu tato le i le tato lotu. Po la sa tama. Nango la salta le le. Ie nau pe yo nau la ila le vaitafi. Amen. Tato manungi fo ni manungi le ola. O ngi mangungi le ola a koe o lisiwa yaso e manungi lau lang. Praise the Lord. Ya, tu pela sunga fatonu ya. Tun foi wala malam fai o ta maluta ya. Ya le tu. Ma lo fa tai e le to e facilise fa talanga ni tai o le wa pa o le fionga le tu. Ya e o le li. O ni e se me ave se le o le li lo loto. Amen. Yo te lo tato maluta fa le nganga le ni tai o ana. No le foi tapena mai le tamaya fiu mo tato por calamio le o. Ya le la anga i mai lunch ya ole. Ya le tu. Breakfast le wal watu. Kau ni le maltar na ka ku kai. Que wala ko le lunch. Sumol pa te nga ya fiwa. E la ko le lunch. Pa tonu wale e sa fa ile. Nga le ai carry ko wale oli ba i ole tu wale. Mo le atu le fa tai tele la sumol pa fia nga. Ya le li. Ya ile ta por calamio le tai ma se fo le upo le tua. Masio tato wa tunu mai mo fa fonga mai ia nga mo tato mo la vale upo le tu pe na ta u le sunga fa fele ngani se ngo usau mo lo monongi le nga tato mai tato monongi le nga ai nga fufulu i tato le upo le tu upo le tu na te fa ta ele inga i tato ia le upo le tu na te fa mama inga i tato ia le ele mafai ai ona lata mai le fi manongi o le ola e o toi le ola lista mata haleluya le upu le atua fa mamaina i tatou ia o le tala lea i le iwa e ngole aso fa manuia tele le atua sa moa i tiute mafai wa fa wau mo le atua fa afta i tele la wele au na le atua singo whengainga ia nai fa ngota ia i le ma lau fo le tai au awale lau winga o le ma luta au mo o sa moa tato por kalame le yaso tato filo ai fol tato mal na yo mana vonga wenga ya mo time nei ia o le a se atu tato tautu mo la nanga Global Kingdom TV ale le tato ai mai no ma maule ala sa niam tapena ina sungo fa fe ngai ya fiu ai mo time nei ia man wia la lunch sau utilina sa ia fiu
sau wonton soup, potato soup, pumpkin soup, soifua maloloina. Ia palengi le tausinga a. A veces el faspo, a veces le mamoe man le faspo. Ia vai sau supo. To ale le ia lo mo. Ia ke vi atu ai le oli atu le ia sma tele lava. Fa manuia tele le atu o tatu ainga. Tatu filo il manai on manava nga venga. Mai ata nei sunga fa ngai nei nai malau nei taia. Mo sio ken manai on manava nga venga. Soifua mai manuia. Via le tua. Amene. God bless all. Na manu malo i le fili Ia talo atu i le ngana Ma le au pa ia umalamba Ua la tamai Le sitiana Yeah,